Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai, kepeikeu zie 3 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Indiaram North East State ge railangbe i gaksangbe gari ketiebe pe zi Vande Bharat Express train kacheube wang dai rabe kepeikeu hezie 14 tingkum 2023 mai dezaine North East State Assam, Guwahati gene tatchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai ma nsa pau gaime chai sui ze ai gari tiebe i kaksangbe Vande Bharat Express train ze Assam, Guwahati benai New Jalpaiguri kage pa gu lei ze kacheu de lei. Zai aize North East State ge railangbe gari tiebe i kaksangbe Vande Bharat Express tatchu ra hangge ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne lat gaibe ta ze tew gu lei ze kacheu de lei. Kagene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ai gari ketiebe i kaksangbe Vande Bharat Express train lat gaibe ta tew ra hangge Assam wangkeu gu mei, wangkeu mak gu mei kacheube lam ga rangchi chi lak rei lei ze sa lei. Zaine chipau mai gîmsing ge gari tiebe railway project gu tâtewchu rabe gu foundation tingchu ze du lat kaibe ta ze du tew gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Glam Guidance Miss Mrs India Asia kum 2023 gu kahelitbe bam ra hangge organize tew ze lat kai bei ze tattibe keramkeu hezie 30 tingkum 2023 mai ge kahelit de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gene mina hang 41me kezau ze kahelit lei ze sa lei. Zai chi mina hang 41me kezau ze kahelitme bau zene penui penui gu culture pau ni ramme ze kailia de lei ze kacheu de lei, zai penui gu talent i gaksangbe ramme ze du tewlia de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang 41me kahelitme bau leine ze Indiaram state gene lei ze sa lei. Zai chige Glam Guidance pelang cham ze Miss Mrs India Asia kum 2023 gu kahelitbe bambe ge Miss India Asia kum 2023 gu ge North East State Manipur gene anui Zeme pe zi Itei Heile ne ngam ni de lei ze kacheu de lei railangbe tew ze. Zaine aige pelang chambe luigum ze Mrs India Asia kum 2023 gu ze Lucknow, Uttar Pradesh mpui pe zi Neelam Verma ne ngam de lei ze kacheu de lei. Zaine pelang chambe Miss category gu first runner up pakenabe ge ze Tamil Nadu Kanyakumari mpui pe zi Nisoja D ne ngam de lei ze kacheu de lei. Zaine pakechumbe second runner up ge ze Delhi mpui pe zi Chavi Upadhyaya kacheube pui ne ngam de lei ze kacheu de lei. Zai pelang chambe Mrs category ge ze first runner up pakenabe ge pe zi J Rajita Reddy, Tirupati, Andhra Pradesh mpui ne ngam de lei ze kacheu de lei. Zaine pakechumbe second runner up ai Mrs category gu ge ze Pune, Maharashtra mpui pe zi Sneha Kothari kacheube pui ne ngam de lei ze kacheu de lei. Zai ai Glam Guidance Miss Mrs India Asia kum 2023 gu kahelitbe za India National Level Competition runne kau lei ze kacheu de lei. Leusdu chige contestantme ne international gu standard, international kahamki ge kahelitbe riâ gene helit pie gai de lei ze sa lei. Zai chige kahamki gene du chige pie ra hangge judges tew ra hangge du wang gai lei ze acheu, zai chi runne mak ze Mrs India Neha Singh du wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Chi kahelitbe ge zai Glam Guidance Miss Mrs India Asia kum 2023 gu kahelitbe ge pe gu category kecham cham ze lamui de lei leusdu liakam lak tibe ziegene aigene sau gai de lei. Zaine Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne nemai kepeikeu zie 3 tingkum 2023 summai ge Manipur ge wang gai gu lei ze ma nsapaume ne sa lei. Zaine Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne Manipur ge wangchang gaibe ge pehî kecheîna bam gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Dhanamanjuri University, Manipur, Imphal ge kahengibe program bambe ge Chief Guest chang gai gu lei ze acheu. Zai chipau chang dezaine Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne Auditorium of Manipur University, Churachandpur Campus, outskirt of Imphal ge nemai summai ge faculties, scientists of central institution and master craft person, zai National Awardees of Handlooms and Handicraft, GI Tag Product of Manipur gu program bambe ge du Chief Guest chang gai gu lei ze kacheu lei. Zaine chi Manipur University ge program bambe ge, zaine North East State Manipur ge Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne wangkeu gaibe ge pepam tew ze Doctor Sudesh Dhankar ne lei ze wangkeu chang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Governor Anusuiya Uikey ne sa ze chi Manipur University ge interaction program bambe ge Guest of Honour benai function gu President ze du Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne chang ze wang gai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine chige wang gai rabe ze chi runne mak ze ai university ge interaction session bambe hige Faculty Scientist of Manipur University lam gene, Regional Institute of Medical Science lam gene, Central Agricultural University lam gene, zai National Institute of Technology lam gene, zaine National Sport University, Institute of Bio-Resource and Sustainable Development, zai India Councils of Agricultural Research, zai Councils of Scientific and Industrial Research, zai kecham chambe lam gene du wang gai gu lei ze du kacheu de lei. Zai Nagaland ge Nagaland Police sipaime bau gu gari i kaksangbe investigation tewbe ge, operation tewbe ge, zai kecham chambe ge teitatew rabe pe zi mobile forensic van ze tat tibe keramkeu zie 1 tingkum 2023 mai ge haimena ma suage lelia gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai mobile forensic van police sipaime bau gu gari i kaksangbe lat kaibe ta ze Director General of Police Rupin Sharma ne Nagaland Police Headquarter Kohima gene lelia gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge ai Nagaland Police sipaime bau gu gari i kaksangbe pe zi mobile forensic van ze aizene railangbe gu rei lei ze kacheu de lei state ge. Zai chuna ai Nagaland ge Nagaland Police sipaime bau gu mobile forensic van ze kechum la lei ze kacheu de lei. Zai aipau van gari ze mâ pangka siabe patbe lam ge chikak lobe gari lei ze kacheu de lei. Pelungki ge mero ramme sipaime ne teitatew ra hangge bambe ramme ze fingerprint taking kit lamui, zai latent fingerprint developer kit and food lamui, zai tyre print casting kit, forensic light source du la lei ze acheu, zai blood detection kit du lamui, zai semen detection kit, evidence packing and collection kit du la lei ze acheu, zai DNA collection and sexual assault kit du la lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Dimapur District ge ’nzenai keramkeu zie 2 tingkum 2023 dam mai ge Assam Rifles sipaime ne NSCN-IM leader peu bambe ki gene kecharangkâng teitau tew dau lakbe fake currency note benai air gun rifle zai kecham chambe mero nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai pe ki ge Assam Rifles sipaime ne NSCN-IM leader SS Mas Atong Sangtam bambe bam Bamupukari Klo Dimapur District ge wang de lei ze kacheu de lei, kagene chigene NSCN-IM leader ze pakti de lei ze sa lei. Zaine Assam Rifle official ne sa ze NSCN-IM leader Atong Sangtam ze Assam Rifles sipaime ne Nagaland Dimapur ge keraibe mai keramkeu zie 28 tingkum 2023 mai ge NSCN-IM mina hang mengeume je nimbe mai ge question sam kaneube ge sam peibe peu de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 3 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.